لازم نراعي الصيانه ديال المحلات، تحديد المواقع، تكوين نظريات المركزيه ديال السائقين، التواصل مع العائلات يلي يتم التنظيم Rabat-Salé-Kénitra. La région Rabat-Salé-Kénitra. Le gouverneur de la préfecture de Salé. Le secrétaire général de la préfecture de Srerat Mara. Le conseil préfectoral de Srerat Mara. Le conseil de la préfecture de Salé. Je partage avec vous le plan d'action mis en place. Nous avons commencé par la mise à niveau des minibus, notamment en maintenance. Ensuite, le recrutement et la formation des conducteurs. Puis, le traçage des itinéraires. Et enfin, l'établissement des listes des bénéficiaires du transport scolaire, ainsi nous les dotons de cartes QR code. Effectuer les visites techniques, sous-traiter la maintenance au niveau de 3 garages agréés par la SNTL, procéder à l'habillage des minibus, installer les GPS. Pour cela, nous avons consulté 4 fournisseurs. Nous avons retenu celui qui offre en plus du GPS en temps réel des solutions ou fonctionnalités telles que 3 applications distinctes, une pour le gestionnaire, une pour les conducteurs et une pour les parents d'élèves. Des solutions déjà déployées au Maroc, ce qui représente un avantage compétitif par rapport aux autres concurrents. Action 2. Recruter et former les conducteurs. 125 candidats ont passé le test d'évaluation de conduite initiale. De ces 125 candidats, nous avons retenu 103 pour la formation. Ils ont bénéficié de 8 heures de formation théorique et 3h30 en moyenne de formation pratique de conduite chacun. Les 22 non retenus ne répondaient pas aux critères, notamment l'âge, plus de 60 ans. Aujourd'hui, nous comptons 83 conducteurs en poste. Les 20 écartés n'adhéraient pas aux nouvelles règles d'exploitation, notamment le parquage des bus dans les dépôts dédiés à cela, le soir et en journée. Tracer les itinéraires. L'organisation de l'exploitation par le logiciel Gold fait ressortir 70 lignes, 97 circuits et 74 bus pour couvrir les communes de la préfecture de Srerat Mara. Afin de réduire le kilométrage au pied, nous avons choisi deux dépôts de parquage des bus. Le premier à Sdihia, d'une superficie de 4000 mètres. Le second à Srerat, en face de la fourrière municipale, d'une superficie de moins de 2000 mètres carrés. Les travaux sont en cours. Dernière action, établir les listes des bénéficiaires du transport scolaire à partir des contrats et des engagements signés et légalisés par les parents.
Les listes des élèves nous seront communiquées par les 53 établissements scolaires concernés. Cela nous permettra d'établir les cartes QR code et les distribuer et d'optimiser davantage le traçage des itinéraires. Alors, je cède la parole à la société STGT. السلام عليكم. شركة STG تيليماتيك تكون حضور اليوم معكم نقدم لكم كل ما يتعلق بالتكنولوجيا. اون شارج الدراري ديالنا اللي هما وليداتنا باش ما يبقاوش في الزنقه بعد الشتاء كيتسناو وكيكون عارف شمن ساعه غيجي عنده البيس وفين غيبقى في البيس يتسناه وكيتصرف انطلاقا من هذا المعطى باش يكون تلاقي ما بين البيس وما بين السيمون. ثاني بالنسبه للكونديكتور ما كيكونش عنده مشكل واش هذاك الدري هو اللي غيهزو ولا ماشي هو اللي خصو يهزو لان كيكون عارف عنده الكيو كود ديالو كيسكان الزيتينار اللي عطاهم واش داروهم كيلومتراج اللي بلانيفيوش هما اللي داروا واش هز هذوك الدراري او ما هزوش. بيان سور كيخرج لنا هادشي كامل يكون عنده سو فورم دو رابور يكون عنده نوتيفيكاسيون اليرت كونتور انسي دو سويت ويكون عنده دي داشبورد. هادشي اللي غادي نقدمو هادشي اللي باقي يجي. لابليكاسيون ديال الكونديكتور باش تا هو تيكون عارف فين غيمشي ما يمشيش غير هكا كيجي لو تراجي ديالو ولابليكاسيون ديال لي بارون باش كيشوفوا وليداتهم. بيان سور عندنا كونديكتور كيكون عنده لابليكاسيون كيسكان الكيور كود باش السيد يطلع وما يطلعش. هكذا كيمكننا في اي وقت نعرفوا كل بوس فين وصل فلان اللي عطيناه وشحال مهز معاه ديال الناس. تو سكي برودكسيون روندمون كيكون تابع او فور دو لا جورني. هنايا بالنسبه للماناجر كتكون عنده لا بلانيفيكاسيون كيديرها اوتوماتيكمون لوجيسيال عنده اون فيزيبيليتي كومبليت على سكي سباس دون لا جورني وعنده لاناليز كومباراتيف ديال لي زيتيرينير على ريشيرشي لي زوبتيميزاسيون ما يكونش دو بوس كو دو زون نفس البلاصه. عندنا تو سكي سورفيونس ديال لو كونديكتور لوي ميم لان وليداتنا كيكون هازهم واحد السيد كيفاش كيصوب هذاك الفيكول كيفاش كيتصرف فيه. وبيان سور هادشي كامل تيكون عندنا واحد الجيستيونير عنده كل شيء قدامه عدد ديال البلايص اللي مهزوزين فين وصل في السيركوي قدامه لي بلانيفي لي رياليزي واللي كيريست على رياليزي. السويفي اون طون ريال مهم بزاف لان كنبغيو نشوفوا داك الساعه شنو طاري داك الساعه ونعرف داك الساعه باش يمكن ليا نخواجي يمكن ليا ندير دي زاكسيون ايميديات. هاد لي زابيرسو هادو كيمكننا نشوفوهم سو فورم دو داشبورد نابورت كيل مومون كيعطيني لي بوس اللي ديسپونيبل باش نخدم بهم لي بوس اللي ديجا افيكتيو شحال باقي لهم باش يسهلوا لي رابيل ديال لي زونتروتيان اللي درناهم باش نحافظوا على ليطا ديال الفيكول اي لي تراجي اللي داروا كل نهار. من بعد تيكون عندنا اوسي تو سكي غراف pour synthétiser data et prise de décision immédiate concernant l'ensemble des protagonistes de l'opération. Donc là, on a une vision de 360 degrés à l'analyse de la classique. Bien sûr, qui est la classique qui est juge des pneus gasoil pour le pneu. La décharge classique. On a des pneus qui sont mal entretenus, le risque d'accident fait anti-conduire. مع هذا l'élément de sécurité كنزيدوا tout ce qui est notification alerte, كنزيدوا la télésurveillance que le système peut prendre aujourd'hui. Donc à n'importe quel moment on peut ajouter des caméras de surveillance embarquées et on a tout ce qui est comportement de conduite et l'aperçu sur le conducteur lui-même. L'application pour les conducteurs qui voulait le conducteur voit avec le bus ou le qui fait. هو اللي كيعطي لاكسي هو اللي كيقول شكون اللي يركب كيسكان يعطي له الدروا باش يركب عنده السيركوي ديالو جايو كيتبعوا داك السيركوي ديالو في الابليكاسيون موبيل دونك كيولي هو اوتونوم lui il a participé في العمليه وفي نفس الوقت دون لا سيكوريتي للبيس والدراري. هنايا كاين واحد لاسبي مهم اللي هو لو بوانتاج. هذه العمليه تيكون عندنا البوانتاج ديال البيس وعندنا البوانتاج ديال الشيفو وعندنا اوسي البوانتاج ديال الدراري اللي تهزوا اللي عندهم الحق يتهزوا وانا بوغ كيل مومون كنعرف واحد البيس لا ليميت مثلا اللي هي ديال هاد البلاصه هادي شكون يتهز واش كان حاضر ولا كان غير. بيان سور هاد السيستم هذا كيقيد ليا طون ريال كيعطيني ليستوريك ديالي وكيمكن نشوفو في رابور كنشوفو في نوتيفيكاسيون كنشوفو في الداشبورد. والسياسي شحال بالنسبه للشيفور كيعرف في هذيك الوقيته واش يتسيوليد ولا لا. كيف كيعرف لو نومبر دي زيليف اللي خصو يشارجي في هذاك لو بوا داري
وكيفيريفي الا كان شي واحد كيعيط لسي بارون سور بلاص. حتى الجيستيونير خاص تكون عنده هاد لافورماسيون اون طون ريال كيما قبيل. Donc là, les contrôles des trajets ont pour objectif d'optimiser le temps, le nombre de véhicules, le temps de ramassage et tout ça. Donc il y a un optimisateur qui cadre les itinéraires, qui définit les arrêts, qui donne tout ce qui est information sur le trafic en temps réel, parce qu'il y a le ramassage de la collecte ou l'arrivée de l'école, je ne sais pas. Même il y a une notification, il a chez vous le trajet. كتمشي automatiquement المانجر كيعيطوا sur place pour redresser. Moi, des itinéraires précis qui sont prédéfinis. إذا خرج كنتعلم المانجر. غير l'application pour les parents تكون عندهم واحد l'application كيشوفوا فيها وليداتهم البيس ديالهم كيعلمهم مثلا 500 متر قبل ما يوصلوا للبلاصه اللي يحطوا او 5 دقائق قبل كان بارامتر واحد على حسب لي بارون. تفضل. Alors, les alertes sont configurables suivant les besoins. Il répond tout ce qui est sécurité, tout ce qui est maintenance, tout ce qui est notification personnalisée pour les parents et la gestion. Là, le projet Madrasi, je vais passer la main sur les amis. Je vais aller à l'application de Tracébus Madrasi la région. Les itinéraires d'équipe, d'accord. Sur la base de ça, on a choisi les itinéraires, d'accord. On a fait un mapping. Les équipes pour le moment, ce qu'on a fait, c'est qu'on a pris un projet pilote, le trajet de la ligne 8, lié à l'école. D'accord. Le trajet même du dialogue, la fin dialogue, avec les points d'arrêt et les élèves. Chaque point d'arrêt, je connais moins les élèves que le chauffeur va application. Le manager, il peut suivre l'état de flotte dialogue, d'accord. Et le chauffeur qui a automatiquement le trajet. Il y a un trajet que tu vas prendre à telle heure et que tu dois déposer à telle heure. Et voilà le nombre d'élèves que tu vas ramasser. Et s'il a oublié un élève, ça s'affiche en rouge. Bien sûr, le tableau de bord qui récapitule bien les informations relatives de la flotte, les élèves et les parents qui sont connectés et qui ont surveillé leurs enfants. On va faire une petite démonstration. On va se connecter réellement à l'application. Et là, automatiquement, on peut se positionner. Et là, l'itinéraire que le chauffeur va entreprendre. Bien sûr, on peut avoir toutes les informations, et même sur les autres véhicules. Si on veut voir un véhicule où est-ce qu'ils se sont situés, on les voit sur le champ et en temps réel. On peut voir les véhicules puisqu'ils sont stationnés. Et par exemple là, un des véhicules qui met à des points en temps réel. On peut faire le suivi. Et on peut même avoir pour un véhicule le trajet qu'il a parcouru. En parallèle, maintenant les applications qu'on a tout à l'heure présentées. Et là, le manager, il a toutes les informations qu'il peut avoir sur les véhicules, les trajets parcourus et tout. Et voilà par exemple là, ce qu'on a vu sur l'application, il est reporté automatiquement sur l'application mobile. Et il peut rentrer, voir le trajet en question, avec un récapitulatif des points d'arrêt qui ont été visités, ceux qui sont à venir, et les élèves qui sont ramassés pour les pays. Aussi, on a l'application et le chauffeur, où on a le trajet avec le point de départ, les points d'arrêt qu'il a, d'accord, et les élèves qui doivent ramasser. Systématiquement, il scanne au moment, en guise de sécurité, l'option de scan n'est activée que sur le point d'arrêt. Donc il ne scanne pas avant. Et s'il a un problème, il peut appeler automatiquement le patron sur place. Et à chaque point d'arrêt, il a un récupératif
où il a le nombre d'élèves à enlever, ceux qui sont enlevés et ceux qui sont oubliés. Et il peut, avant son départ, vérifier et rappeler le papa s'il y a besoin. Pour les parents, on a l'application des parents. Ça, c'est un parent et ça, c'est sa fille. Il y a le numéro du chauffeur qu'il peut appeler en cas de problème. Et il a aussi les notifications qu'il a reçues du manager. Il a l'historique de son enfant, combien de fois il est monté et combien de fois il n'a pas monté dans le bus. Et après ça, il peut éventuellement appeler le service de transport ou l'école pour vérifier. Ça, c'est les 3 applications. Et si vous avez des questions, on est prêt à répondre. Juste ensuite gérer la protection des données personnelles et des sujets nationaux. on a accordé l'engagement. Mais CNDP est important. هذا راه واحد المجهود اللي هو هذه لا كونفيرجونس ديال المواضيع الحاليه هي اساسيه في الحق. الا بغينا نشوفوا الاصلاح ديال التعليم هي ما كتبانش مي لي امبورطون. سيتي اون دي كونديسيون من بعد الا وفرنا هذه وفرنا على حد العدد ديال داخل الاقسام حسنا ميزانيه داخل الاقسام الجوده ديال السميتو التكوين ديال الاساتذه هذا هو الاصلاح. وهنا فتنقولوا الارتقائيه بين كل الاطراف اساسيه. ومناسبه باش نذكر الاماكن الولايه والطبيعه المحليه الاماكن على العالم بطبيعه الحال المجلس التكنولوجي لان هذو الاختصاصات هذا هو الاختصاص الحصري الوحيد اللي مكتوب. هذا هو اختصاصات المجلس الحصري الوحيد اللي مكتوب. ولكن هي الفكره ما نخليوش واخا الاختصاصات الاقليمي بوحدو اللي غادي يجي من الجماعه الدعم اللي تيجي من الجهه ايضا اللي تيساعد هو اللي غادي يساعد باش ننجحوا هذا العمليه. وتنشوفوا كل ما هادشي راه مهنه ايضا التسيير هذا المرفق ديال المدرسي مهنه ماشي حتى هو نعيطوا المختصين اللي غادي يعاونونا باش هذه المهنه تلعب الدور ديالها وباش نرفق الاماكن الجوده ديال هذا المرفق. حتى الفكره ديال السيد الولي باش الشركات تكون على المستوى الجهوي والتدبير الاسطول كله يكون على المستوى الجهوي اللي كيعطي واحد القوه للمدرسين لان هاد الفيكول يبوف اتر يوتيليزي في دوطخ بروفونس كي كاد بروبليم يعني غير الجهه البصمه ديال الجهه وكيعطي حتى الجهوي في تدبير قطاع عمومي. الصغيرات كاين السلا على الثانيه ويمكن مرحله الاخر غنشوف كاين اللي عنده خصوصيات شاش مكتوبش فيهم سميت العمل حيت سون بوليفالون يعني يعطينا القوه الجهويه فكره السيد الوالي باش يعطينا القوه الجهويه في التدبير ديال هذا القطاع. ولكن الخيرات اللي كنقول على جميع الجماعه جميع مشكورين صراحه لان نعتبروا هذا ديالكم وهذا ولادكم الاماكن هذو راه هذا هو احسن استثمار اللي يمكن يداك هو ملي تنكونوا التلاميذ تيوصلوا في الوقت المدرسه ويستافدوا من التدريس ويستافدوا
وحتى الاباء غيولوا تبع وليداتهم يعرفوا واش مشى واش ما مشاش ولا غيب بزاف الاسئله ديال من المواضيع اللي تقول لك الناس تيخافوا على ولادهم ما بغيش ولادهم يبقاو ما بغيش ولادهم يبقاو في الشقه دونك الا كان هاد الحافله تتعطل ولا وصلت قبل الوقت ولا شي حاجه هذا بعد الحين كيرجع لجهنم لازم كيمشي دابا كاين المعلومه دابا كاين المعلومه دابا المعلومه كل ما يوصل يقول لها 500 متر غادي يوصل ايوا ان شاء الله ما عندناش حتى في الطوبيسات ما عندناش حتى في الطوبيسات هذه المعلومه يمكن دابا هذه لا في الطوبيسات صعيب ولكن هنا هادو لان هذا تيهم غير التلاميذ كيما تعمل دابا خارج القصر داك الانشطه الموازيه من التلاميذ يمشيو لي ميوزيك فوالا تماما هذه دوزيام فاز ديال المدرسه تماما الا بغينا يكونوا لي لاكتيفيتي باراسكولير هاد لي زاكتيفيتي يمشيو حتى لي زونتربريز يمشيو يشوفوا دي زيكسبلوطاسيون اغريكول ما باش يخلوا راه يمكن ديك الساعه تيكون نقل دراسي هذا يمكن يساعد التلاميذ على السبت هذا هو التحول بقات المدرسه فيها واحد الوقت ديال المعرفه وخص التلاميذ يكونوا حاضرين في داخل الاقصى وخارج ذاك الوقت ديال المدرسه كاين واحد الانشطه اللي ممكن هذاك ودير معاكم انشطه اللي هي ثقافيه انشطه اللي هي ترفيهيه انشطه ديال الرياضه انشطه اللي غتساعد ايضا باش التلميذ يكون الشخصيه ديالو تيطور مهارات حياتيه ومهارات اخرى كما يمكنش يطورها داخل الاقسام. شكرا. شكرا.